Так, короче, ребят, бүгін туған күн. Мен классасының туған күні болады. Так что өте қызықты нәрселер және де бір пранк істейін деп тұрмын мен сол қызға. Әлібек қыз әдемі. Короче, давайте. До конца көріңдер. Короче, біз уже жеттік. Атына балалар орайша. Мен же почти что жетіп қалдық. Вот, кучер, вот, короче, с днем рождения. Вот, эй, тохта! Один сухто тут. Вот, Маша. С днем рождения! Короче, злой. Джалмай. Рахмет. Все, давайте. Дарға шықты, ё-моё, камерада. Вот не мына, а? Ой. А у меня во дворе ходит девочка с каре, и я так нее влюблен, и я так нее влюблен, я глаза уберу с потолка. Спартак? Видимо. Очень хорошо.